Nyob zoo na, hnub no kuj yog tias tuaj hlais ntoo yas yom, tab sis kuv pom ib tsob tshuaj ces kuv muab qhia rau nej yom. Tsob ntawd yog tsob tshuaj uas zoo uas no mob, zoo rau cov neeg mob hnyuv qhov quav hlauv na yom. Cov neeg mob hnyuv, hais tias cov neeg mob hnyuv qhov quav hlauv ces nej yeej paub yog tus neeg es muaj mob li ntawd yom. Lub txoj hnyuv qhov quav nws tsis hais tsis tshua zoo mloog tias nws hlauv tawm rau sab hauv na yom, ces yuav tsum tau siv tsob tshuaj no thiaj li yuav pab tau na yom. Yog koj tsis paub no ces koj nrhiav tshuaj tab laj tej, cov ntxim kuj ntxim, cov tsis ntxim ces kuj tsis ntxim yom. Yog ntawd los peb mus saib tsob tshuaj ntawd seb yog tsob tshuaj zoo cas na. Tsob tshuaj ces yog tsob no na. Zoo li qhov nej pom no, tsob tshuaj no cov nplooj dav dav no. Tsob tshuaj hmab dag ntawd ces zoo no yom, cov nplooj loj zoo li qhov nej pom tej tsob loj na. Cov laus laus qhov no nyob hauv teb ntoo yas ces peb muab luaj luaj ces nws tej txoj hmab thiaj mos mos zoo no yom. Cov hmab laus laus ces nws ntxhib ua nplai li qhov nej pom no na. Ces yog koj muab txiav kiag qhov hauv no na yom, yog koj muab txiav qhov no ces nws daj rhuav, twb uas khawb tau ib qho los rau pem tsev yom, mam li muab txiav rau cov nej saib yom. Cov hmab dag no no ces koj muab kev siv ntawm cov neeg uas mob hnyuv hluas qhov quav ntawd na yom, ces koj yuav tau muab uas khawb coj mus rhaub haus, tab sis hmab dag no iab heev, yog koj haus tsis tau no ces koj muab uas no cov uas hmab dag no nyoj kom ua tej lub tej lub uas qhuav qhuav li cov swm yeeb, koj muab ua tej lub luaj ntiv tes no ces koj noj, ces koj thiaj noj tau. Yog tsis ntawd ces koj haus, koj tus neeg haus tau iab no ces koj haus, thiab koj muab rhaub kom cov kua daj rhuv koj ntxuav thaum kub kub tsis tsawg ntawd kom sov sov tau hmab dag ntawd txhob kub kub, cov yus thev tsis tau na yom, koj muab ua ntawd ces li thiaj yuav pab tau koj na. Tus neeg muaj mob zoo li qhov kuv tham no thiaj yuav zoo tus qab na yom. Ces kuv tsuas coj peb los sib ntsib no thiab ho. Tsob tshuaj ces nej saib zoo no ces nej paub yom, nplooj li no na, ib ntsis mos mos zoo li no. Yog thaum uas nej mus pom tej tsob laus laus no ces txoj hmab no ua nplai li qhov nej pom no na. Ua nplai li no ces yog nej muab tws kiag hauv no ces nws zoo no, nws daj rhuv, daj rhuv hauv no ho iab iab ces yog tsob tshuaj no na. Nej saib li no ces nej tws ces nej paub yom, cov paub paub ces yeej paub yom, hais tias tsob hmab dag dag no ces yeej paub, tiam sis yog cov tsis paub ces nej saib yom, li qhov kuv hais no nej mus nrhiav, yog nej teb chaws muaj ces nej muab coj los siv rau nej na. Yog muab pab rau nej cov uas neeg uas nws muaj tus kab mob zoo li kuv hais los no yom.